Raja. Chini raja sa, Tripura ni raja se. Tripura ni raja, bisi de. Aboni song si song, de, ga dia la, ba. Chole sorkar ya. Raja le. Te dar hul sat dia na gu to. Raja ya. Nanglai phu kok sui kita le mung sa pung ja, ang thane ba. Te ma ba ya de. Maya trela. Mai ne de na ga mai khe dong da mai ja khe. Tofa 150 poribar twi bok biha. Hakangma, Raibari. Tau chung, tau ri phaimi chungno sasi toha. Dress kaglek manjorai ri phai hala. Nini tamo bumo? O, nini tamo bumo? Smita Reang na? Phari, phari. O, phaima kana? Bagra lai khe? মালিক তো এই তো পারে না। কই গেছে মালিক? মালিক তো একজন তো বাজার গেছে, একজন তো বাজারে আর কই পরিবার আর লোক নাই? লোক নাই, আরে না, লোক নাই। আরে আবু এক, আবু নাই, তো। Tini mairung rok boro boro jaga bahai rok khe baglai kha tini. Tini khe to tabuk kwbangma yang amchai berai laino baglai kha. Tamo se mung hwnkhe oro kaisa yang Santi Bazar ni Bogapha. Bogapha ni yang bisingno amchai kwbangma. Koita village rok bak? Kwbangma noro abo khaikhe prai 200 ni saka amo hai borokno tini bakjakha. Saimama jora twi chwng je bangmani. Hwnkhe tini je mairung baklaimani, abo bo mothani bwkhak twi? Omo Tipra mothani wngwi nai chwng sokphaikha oro. Ani logi chwng Agartala ni Apon sokphaikha. Tei David tongo chini logi. Tei yang chini je amchaini oroni je chini Tipra mothani adong borok bo tongo. Chwngno chubai tongo. Tipra mothani wngwi nwng borokni bisingo tongma batta rwnai, mane borok bahai khe tongnai khe tabuk kaham wngnai. Tabukni o jora omono sana muchungo je nini lockdown ni period o jotono nogono tongbai nang thung, Tripura haste teibo kwbangma omo hai o bemar bai kubuljaknai wngwi tongo. Tei lukurokno ang sanai kiriyaui hojak tongnani bagwi khoroksa tei khoroksano sanani bagwi saimanya wngwi tongkha, hwnkhe tei chubanani bagwi je biyal tei kwrwi kisa omo hai jora chukya wngwi tongkha. Borokno kisa chamung phano wngthung kwbangma borokno chubamani bisingtwi phano wngthung borokni just khe phano kisa chubanani omo haino ang kok sanai. Acha, lockdown barinai khe norok agami din teibo norokni tamo uddog tongnai? Chini o lockdown ni period o chwngno bubagra teibo sahorkha je joto adong rokno je kwbang khe teibo lukurokno chubanani bagwi, tamo hwnle jeswk lockdown bangnai aswkno chini kebeng jwngjal chini lukurokni bisingo nukjaknai. Abo khe kwbangma remote area tongo, bising bising tongo, aro lukurok belai kebeng jwngjalo tongo. Chini samung tei tabuk kwbang wngwi thangnai, borokno manwi khwnwi bai chubanani, rang puisa bai jora chwng ma chubao, eba chamung nungmung rok bai je biyal gwnang ma chubao. Abo teibo chwng kwbang khe khainai. Tei homni no omo hai kaisa le kaisa jaga o omo hai khe Tipra Motha nangwi chubajagwi tongo. Tini khe tam tam item chubalaikha? Tini to mairum tongo, mairum ni logi tongo, chakumra bo tongo, kisa berma bo tongo, saban tongo, omo hai kheno je borokni nangmani je yak chuksa yang ni wngwi mothani wngwi jotono chubalai tongo.